Karbi Anglong hedi lapu aphrang phrang Hajar Rong okol janglo. Oh, kardom kachinghon Karbi Anglong kelang arat do-an aphan, pini abangke ladak hedi nelitum arong mane kechengsi Adam Asar kangthu arni lo pini abangke. Lapen ke ladak lekthe hem nangtum aphan chupidamtang sitame chojun tai longvet mati paklang ponlo, non jodon pon lo Adam Asar lo. Lasi pini abangke dak nelitum arong adung Hajar Rongpi arong adung on beso si bang ladak la nelitum Hajar Rong hedi. Lasi kedo-an kecheng pen kejut kedo-an ke nangtum aphan paklang pon lapu neli, lasi aron atang koson ma nangtum nanglang tha don tum sangte ila lo pini. Okay, don tum abangke aluhi maluhi kevang reception hedi don tum reception. Nang vlog ado we aphan tame labang reception. Mane aluhi vang te di dalo kecho pajun adim di. Anpar ke rong asor atum kangni adim tame non aluhi atum vanglo pote neli nangpaklang pon thupo ado we aphan tame nanglang. Don tum penat abangke hanan ketun lo, sarpimar atum hanan ketun lo. Rong sarpimar atum. Saduk le hang. Oh, to ani pu. Sajun. Oh, ta, ta, ta. Don tum jo, kadokave aphan paklang ponlo. Oh, tumi pik idi. Noklang kado. Oh, cholo mo chopo. Mo chikpo. Oh, cuman na. Dak abangke mola aluhi atum lapen dak rong asor kepangni adim abang lo mate boha lo don tum. Pole yo. Mo dak ke Adam Asar pangri pangdon alanglitum kangniji pine abang lo, sitting lo. Adim abang hedi. Yo, mo an theklo ipo kadokave ta. Ke don tum non abangke la phao hai tun tanglap yo, nonke aluhi pangkahong cholo lo penat ta la. Chutney bon lo ta. Lang-ok lo lo. Lang-ok chutney. Pu ketun abang pu lilok lo ya. Lapen ke hula punat abangke. Phao phek. Apu lalo. De, be sangho si tun apu abangke. Pu alangli alo bat Teron sangho ta do. Don tum nangpaklang pon bompo, non abang ready si ong lo ya. Non abang la aluhi atum kahong chot. Don tum jo non abangke, la abangke. Oh, phek lo don tum jo. Avi pen aphek. Avi pen aphek. Don tum jo. Don tum jo non ani chepak-e lep lo jo, je mepik lo. Mehai ma chinghong long ke dini. Aje mepik lo don tum jo paklang ponlo. Lake biya pulote mena Karbi aron lo don atum, jo lahenlo la langpong kenangsot lo biya sita. Lasi jo dak risomar atum abang non la langpong chambomlo, paklang ponlo kadokave aphan sitame. Lama aluhi atum nangle laplo ready lo jo. Hala risomar atum sitame non abangke han hai kehorji aphan kachethik longlo don atum. Pen pu. Non abangke aluhi atum nangle laplo, lapen ke hor hai kecheman angdeng lo don atum jo. Non abangke bongkrok ahor dungbom lo jo don atum. Kadokave kelang arat do-an aphan sitame paklang ponlo. La bongkrok arnam keputang labangso ahor non lebom lo. Oke, Hajar Rong sarpimar saidelo jo, ani atum saidelo. Han kehor lo la punat ke. Labangke pi-ok abang lo. Brikso. Labangke Hajar Rong asor group, ekta group abang lo jo. Non abangke puna ta reception chengponbomlo jo. Kahop puta chobomlo. Alohi atum saidelo, donrap alohi saidelo. Non abangke an horbomlo, an kechopo angdenglo jo don atum jo kadokave puna. Non abangke jo tanglaplo, keprat angdenglo don. Lasi nanglangbom ta dolang man non malomso, arat ta dopiklo, non reception along ta chejangjedetlo. Chejang an abangke chobomlo, lapen ke non abangke kisuman apai daksi receive pon thulaplo, kisuman dak chobomlo, daksi. Pini ladak biya along hedi lapu aphrang phrang Hajar Rong okol janglo. Di, anpar ke Onbe Rong si kelelo non ke. Anke pini ladak abangke Lekthe hem abiya lo mati di. Anke dak nangchetongdunsi, ani atum anta ning sampik anlo. Di kalima. Ning samla. Oi, ta choro lo de. Dak ke chepangri pon, lam abangke ini pelo dak tin. Latum direct chibidai laplo. Alam abangke lapu alanglitum ta chobomlang, jom dak chobomlo. Pu ik ta do, lapu ik ta dolo, lapen ke dopik lapu. Ani atum ta dopik an, lapen ke lapu ta do jo, alohi dopik jon atum la Rongbe Rongthak hedi pini ke. Lapen lapu ta do, lapu. Atum ta do, lapen ha lapu. Ana ta do jo. Jo. Enjoy lo. Alam abangke pini ke dak Lekthe hem adam asal mati di, amatsi nangtum anta paklang pon pu lo, alam abangke lasi nangtum a-video like, comment, share bai teknik der non lasi kadokave aphan sitame ning arong piklo. Lasi la-an si nangtum hirjume pidunbom non lapen nangtum aphan mesen mesen apaklang ponbompo don atum, lapu ke mehai. Mehai lo ongsau lo. Rongphar sa ho. Lasi choro lo alangli ta dak keklem kedam paduk dun pik. Itum kedang ahin abangke. Lasi choro pik alo. Tangte don atum pini abangke la-an le pajut ponkok nang, mo puthot di le chetongthu nang don atum. Bye bye.